Hi Rasul sallallahu alayhi wasallam damikkiyan, nagsabda siya, hisiyu-siyu in nagpuasa siya imanan, ha sabab sin pamarachaya niya pa Allah, bukun ha karna' in siya ini kasarakkahan, atawa kan makalamud dayn ha manga zakatan, sumagawa' ha karna' sin pamarachaya niya pa Allah, واحتسابا, iban huwat-huwat siya sin tutumbasan dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukun amu in ha karna' in siya ini bantugun, pudjihun, sumagawa' ha karna' sin huwat-huwat siya sin tutumbasan sin Allah, غفر له ما تقدم من ذنبه. Ampunun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in manga pardusahan niya limabay. Allahu Akbar. In tanda' sin kalabihan sin tau puasa. Walaupun bang awn dayn ha manga dusa sin kitaniyu, dusa dakula', in yan subay yan pagtawbatan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan, in dayn ha manga sarayaw-rayaw hinangun sin kitaniyu ha pagsampang ha bulan Ramadan, amuna in pagtawbat sin kitaniyu. Tawbatan nasuha, amu in mattan pagtawbat pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Biya' diin in pagiyanun tawbatan nasuha? Amu in magsusun na kitaniyu sin katan sin hinang sin kitaniyu bukun marayaw, sarta' in umanib na kitaniyu dayn ha katan piyanglangan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sarta' in di' na kitaniyu mag-isab-isab in magbalik pa kakahinang sin kitaniyu wayruun imamu. Amu yan in pagtawagun tawbatan nasuha. Mura-murahan anugharaan kitaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala tawbatan nasuha qablal maut. Hari pa kitaniyu mapatay. Damikkiyan tumtumun sin kitaniyu. In pagpuasa, bukun sadja pagkaun iban pag-inum in paggangun sin kitaniyu. Sumagawa' papuasahun natu' da isab in anggawta' baran sin kitaniyu, in siki sin kitaniyu, in lima sin kitaniyu, in simud natu', in mata natu', in taynga sin kitaniyu, papuasahun natu', paanibun natu' dayn ha manga kakahinang piyanglangan sin agama Islam. Makakita' kita tau puasa, yaun nagdurungug music. Makakita' kita tau puasa, yaun kimikita' sin piyanglangan. Makakita' kita tau puasa, yaun mamissarahan sin bukun marayaw. Na in manga kakahinang ini, adakala in siya malugi' siya. Hi Rasul sallallahu alayhi wasallam nagsabda siya, dayn kan Abu Hurairah, kiyaridaan siya sin Allah, hi Rasul sallallahu alayhi wasallam nagsabda, من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. رواه البخاري. Hisiyu-siyu in wala' niya tinggalan in manga kabtangan bukun marayaw, kabtangan puting, kabtangan limut, kabtangan piyanglangan, iban sin manga kakahinang bukun marayaw, kakahinang piyanglangan. Aha, فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. In pagtinggal niya sin pagkaun iban pag-inum niya yaun, wayruun da kapusan pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illallah. In hunit sin magtahan sin hapdi', in hunit sin magtahan sin uhaw. Nagtahan na kita sakali hati ini, wayruun da kapusan pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan in Rasul sallallahu alayhi wasallam nagsabda siya, رب صائم ليس له من صيامه إلا الجوع. In hadith ini riwayat dayn kan Ibnu Majah, sahih hi Sheikh Albani rahimahullahu ta'ala. In kamaumuhan dayn ha manga sila puasa, wayruun da in unu-unu madawhat nila ha pagpuasa nila, malaingkan amura in hapdi'. La ilaha illallah. Mura-murahan lappas kitaniyu dayn ha manga biha ini sipat. Sarta' in makadawhat kitaniyu sin ibadat salaggu'-laggu' ha lawm sin bulan Ramadan. Na manjari In manga makabatal ha pagpuasa, hatihun sin kitaniyu, ha supaya amu in kaingatan natu', bang in puasa sin kitaniyu yaun, masi-masi siya taymaun. Sabab adakala nagtahan na sadja kitaniyu sin hapdi', nagtahan na sadja kitaniyu sin uhaw, sakali hati ini batal na in puasa sin kitaniyu. Na bang awn in dayn ha manga di' masabbut sin kitaniyu, yari ra in manga kaguruhan sin kitaniyu mag-lecture, ganapan mayan sin sila, atawa bang awn dayn ha manga kabtangan ku, in wala' imamu, asal da mataud di' magkakari kaguruhan, sahawihun man nila. Na, muna-muna, in dayn ha manga makabatal sin pagpuasa amuna in pagsuuk pa taiwan niya. Maksud magjima'. Na, in ini, dayn ha manga dusa dakula'. Na, dusa dakula' in pagsuuk pa taiwan niya ha waktu in siya puasa. Mabatal na in puasa niya, wajib na kaniya in bayaran in puasa yaun, sarta' in subay pa siya amu in huminang sin kaffara. Na unu in dayn ha manga kaffara? Dayn kan Abu Hurairah, kiyaridaan siya sin Allah. جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال. Awn hambuuk usug dimatung pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, namung siya, "هلكت يا رسول الله. Kimangi' na aku," laung niya, "ya Rasulullah." Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, "وما أهلكك؟ Unu ta in nakakangi' kaymu?" Aha, laung sin usug, "وقعت على امرأتي في رمضان." In aku, laung niya, nakasuuk aku, laung niya, pa asawa ku. Hati niya in siya ini nakapagjima' iban sin asawa niya. Iyasubu siya sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, "هل تجد ما تعتق رقبة؟" Unu, laung niya, awn ka ba akan mu in mahardikaun hambuuk banyaga'? Laung sin tau ini, wayruun. Na. Iyasubu sa nagbalik sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, "فهل تستطيع أن تصوم شهرين متتابعين؟" Unu, laung niya, kagausan mu in magpuasa kaw 2 bulan magsunud yaun? Laung sin tau ini, di'. Naam, sabab 2 bulan mag-straight. Iyasubu sa nagbalik, "فهل تجد ما تطعم 60 مسكينا؟" Unu, laung niya, kawaakan mu ka, awn ka kawaakan mu in magpakaun kaw ka'numan miskin? Na laung sin tau ini, di'. Na, manunjuki in hadith Rasul sallallahu alayhi wasallam, apabila in kita makasuuk kita pa taiban ta, na in ini in subay kita maglimaya hambuuk banyaga'. Dayn di hula' sin kitaniyu hati ku wayruun na. Naam. Wayruun kawaakan sin kitaniyu banyaga'. Allahu a'lam, in dugaing hula'. Naam. Sumagawa' dayn di hula' sin kitaniyu, biya' wayruun. Na mari kitaniyu pa second option. Amuna in magpuasa kitaniyu 2 bulan magsunud yaun. In di' makajari magbugtu'-bugtu'. Bang kaw laung ta namuasa 5 adlaw, pag'ubus himalikaw, na in yadtu di' yadtu taymaun, subay kaw magbalik pa panagnaan. La ilaha illallah. Na bang wayruun naman, di' naman sin kita kagausan in magpuasa 2 bulan, amuna in magpakaun kita ka'numan miskin, 1 kilu iban tunga'. Na, magpakaun kita ka'numan miskin. Na bang sawpama wayruun naman tuud gaus sin kita, na in yadtu سقط عنه. Wayruun na siya kiyawajiban. Sumagawa' ayaw sadja amu in mag-iyan-iyan kaw wayruun sakali kagausan mu. Tumtumun sin kitaniyu, masukut da kitaniyu ha adlaw mahuli. Naam, di' natu' ra kapaguyan in sisiksaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na bang in ikaw kagausan mu magpuasa 2 bulan, tuyui. Naam, bang kaw nakasuuk pa taiwan mu, ha supaya ha adlaw mahuli, di' na kaw masiksa' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In hikaruwa, al-istimna', amu in magpaguwa' kaw sin manni mu yaun. Naam. Labay dayn ha lima mu atawa kan ha mata mu unu-unu na. Magpaguwa' kaw sin manni mu tiyuud mu. Bang kaw natutug, nakataga inup kaw, in yadtu, bukun mu yadtu kontrol. Di' yadtu mabatal in puasa mu. Malaingkan bang himinang kaw sabab tiyuud mu, in magpaguwa' kaw sin manni mu, in yadtu mabatal in puasa mu. Ha parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha hadith qudsi, يترك طعامه وشرابه وشهوته من أجلي. رواه البخاري ومسلم. In tau puasa tinggalan niya in pagkaun niya, iban sin pag-inum niya, iban sin napsu niya yaun ha karna' ku. Na. Umali na kitaniyu hangkaray, hati ku awn commercial bihaun, insya Allah, continuehun natu' ra ha puas sin commercial. Insya Allah. Ramadan Hour.